Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Bang Eno JPS. Oke Jang, di video kali ini aku mau coba berburu layangan turnamen Jang ya. Jadi layangan turnamen udah mulai lagi nggak tahu putaran yang keberapa Jang. Cuman kata teman aku Jang, banyak layangan yang keren-keren di edisi layangan turnamen part 2 ini Jang ya. Semoga kita bisa dapat layangan turnamen Jang. Jadi di sini Bang Eno sudah siap-siap Jang untuk menghajar medan-medan terjal nanti ya kan. Doakan Jang, semoga Bang Eno hari ini dapat layangan keren-keren Jang. Jangan lupa passwordnya. Mantap, let's go kita melancarkan aksi pembegalan. Sepertinya Bang, berapa Bang? oh dapat satu Jang. Lain tanding Jang, cap topeng cantik Jang. Sak. Cantik lainnya. Langsung melekat Jang. Cantik Jang, cap topeng Jang, warna hitam Jang. Melekat. Bang. Betul Bang. Nanti jangan upload Jang. Keren. Dapat Jang, dapat Jang. Dapat. Alhamdulillah Jang, dapat lagi Jang. Karena udah sering masuk berita Jang. Cantik Jang itu Jang. Pasti cantik Jang. Cap Z. Mana? Iya ke? Marisa 8 Bang. Oh Marisa 8. Bang. Bang. Kerennya. Bang. Aduh. Bang. Laju Jang. Setelah 2 kali berhasil menyelamatkan layangan turnamen dengan logo yang berbeda, di sini Bang Eno langsung melancarkan aksi kebrutalan di episode yang ketiga. Tampak jelas di depan sana sudah ada layangan yang terombang-ambing menunggu Bang Eno memberi penyelamatan. Di episode yang ketiga ini tidak menyanyiakan kesempatan air. Tentunya di sini Bang Eno langsung bergegas untuk menyelamatkan layangan tersebut. Tentunya. Bang Eno. Alamak, terjatuh. Akibat angin yang terlalu kencang saat berhembus mengakibatkan di sini Bang Eno agak sedikit terlambat untuk menyelamatkan layangan tersebut. Namun tidak sampai di situ saja Jamal. Singkat cerita, di sini Bang Eno langsung berpindah di lokasi yang berbeda. Tampak jelas dari kejauhan sana sudah ada layangan yang terombang-ambing memancing keributan di lokasi ini. Berhubung jiwa penasaran semakin meledak-meledak, terpaksa di sini Bang Eno harus melancarkan aksi kebrutalan yang kesekian kalinya. Tentunya. Masuk Jang. Alamak. Mana Jang? Mana kelengnya Jang? Jatuh mana Jang kelengnya Jang? Oh nah Jang. Dapat Jang. Waduh. Hapus Jang lagi Jang. Aduh. Terlalu lumayanlah dapat Jang, syukuri Jang, apa aja Jang. Kita meresap-meresap menjadi Jang. Bukannya untung malah buntung. Di sini Bang Eno malah mendapatkan layangan yang tidak terlalu bagus. Mungkin sudah 4 kali dipakai ya. Iya, tidak sampai di situ saja Jamal. Di sini Bang Eno lagi dan lagi dibuat jedak-jeduk akibat ada satu layangan yang terombang-ambing di depan sana. Namun akibat angin yang terlalu kencang yang berembus dari utara sana, mengakibatkan di sini Bang Eno tidak bisa memprediksi tali layangan tersebut terjatuh di mana, dan terpaksa di sini Bang Eno harus merelakan layangan tersebut. Tentunya. Sempit sini. Sayang banget coy. Udah. Ada jalan jatuh ke belakang sana itu. Jauh. Dia ngasih layangan nih, Jang. Siapa nama kau, Jang? Akbar. Oh, Kamerun kau, Kamerun.
Kau kasih cap apa ke Kamerun semalam? Cap tengkorak bintang. Maksudnya apa? Melekat. Melekat Wah, ini hasil berburu nih. Dia jang nyauk jang pakai lem jang asli GG jang dia nyauk jang. Padu jang jang tar jang. Oi. Ini nyauk di mana? Di sini tadi kan? Nah, itu kawan kita nyauk di sini jang. Ini kawan kita pemburu darat di jang. Lari. Jadi dapat berapa tadi? 3. Boleh kah? Aduh, makasih banyak. Ini berapa kali nih bantu kita nih jang, kawan kita nih jang. Udah sering dah jang. Kemarin kita masuk ke mana? Ke kandang. Ke kandang pula. Tenda. Ke mana sini nih? Tenda. Yang ada anjing tuh. Sama dia kan? Tahu melekatnya. Melekat jang. Mantap jang. Makasih banyak untuk layangannya. Luar biasa jang. Keren-keren jang tuh jang. Ini cap power tadi jang ya. Wih. Layangan besar nih jang. Duh, ini dikasih juga jang kita jang. Wah, bahagia jang hari ini jang. Nggak jadilah kita masuk on the spot hari ini jang. Pemburu darat nih jang. Ada putus di atas tuh jang. Aduh, kita saksikan aja ini adik-adik kita ini jang ngejar jang. Oh, tak ada talinya jang. Oh, tak ada talinya jang. Tak ada talinya jang, cepat jang. Oh, dapat jang. Udah dapat dah tuh. Melekat jang asli di hide nyauk jang. Melekat jang. Kesurupan barbarian dia ini. Asli. Kita sakit jang. Oh, macam mana nih jang? Ada depan mata jang. Setelah 2 jam mengembara di 4 lokasi yang berbeda, di sini Bang Eno kembali lagi dibuat jadak-jaduk akibat ada satu layangan yang terombang di atas kepala Bang Eno. Namun alangkah sayangnya, Dewa Jamal sangat tidak berpihak kepada Bang Eno di episode kali ini. Layangan tersebut malah didapatkan terlebih dahulu oleh pemburu langit, sehingga di sini Bang Eno harus gigit jari untuk yang kesekian kalinya dan merelakan layangan tersebut. Dan tiba-tiba ketika Bang Eno sudah mau pulang, di sini Bang Eno langsung dicegat akibat ada satu layangan yang terombang-ambing dari kejauhan sana. Tidak menyanyiakan kesempatan emas karena berhubung posisi sangat menang banyak. Di sini Bang Eno langsung menyelamatkan layangan tersebut. Tentunya. Allah. Cantik jang. Cantik jang, cap apa nih jang? Kelihatan nih kaki jang. Dapat kelihatan nih kaki kita jang. Alhamdulillah. Cantik jang. Kelihatan ding jang. Mulus jang. Cap topeng jang. Ih, keren ya. Kelihatan ding jang. Hampir salah jalan gitu jang. Hampir nyasar. Sampai terpelecok-pelecok deh. Habis kakiku. Yang tuh jang. Alhamdulillah jang. Wih, asli cok. Layangan turnamen jang. Keren coy. Sampai terpelosok-pelosok kita ngejarnya. Keren sekali sini. Wah, banyak lubang sini. Asli cok, keren. Tuh, mantap jang tuh jang. Asli mulus. Lumayan lah. Alamnya jang masih putus jang. Cepat kejar. Tempatlah aku nggak layak lah. Kita udah dapat pajak deh jang. Tanda pakai tak kosong kah? Alah, sangkut dah. Kawan kita dah di sana dah. Alah, tunggu bang. Bang apa bang mau? Kita kejar aku. Apa dah? Kira apa? Deh. Apa ini? Halo, takut jang. Salah apa no? Cepatlah ambil lah. Dapat dah lu? Ulur. Tak jadilah kita kat tangan kosong. Jadilah. Budak itu tak tak bisa anak dia. Tengok jang. Cantik tu jang kelangnya jang. Cepat tu jang. Mulus. Di sini talinya tadi tu. Ini motor legend ni. Legend. Pekutan. Oke jangku, jadi kita review layangan hasil buruan hari ini, layangan turnamen jangku ya. Ini aku baru sampai di rumah jang.
Udah mandi, udah gantengnya Jang, sikit lah, ada lah. Ini aku mau review Jang, ngasih Abdullah Jang sesuai ekspektasi Jang ya. Dapat juga kita layangan turnamen hari ini Jang. Tuh Jang, layangan turnamen Jang, berkelas sekali Jang layangannya Jang. Aduh, hai lah pokoknya Jang ya. Ini tak tahu aku ucap apa Jang, komen-komen di bawah Jang yang tahu Jang. Nanti lecet Bang, ini kan aja. Tuh, Allah. Keren, mulus sekali Jang, rapi Jang layangannya Jang. Ini dapat malam ini Jang, pas mau pulang enggak salah. Putusnya tinggi kan baru jatuh dia. Kayak durian dia jatuhnya malam. Ini dapat pertama layangan turnamen. Ini bedanya layangan turnamen itu ada di atasnya ini ada lidiknya ini. Ada penahan biar enggak putus ya kan. Ukurannya pun lebih besar Jang. Khusus turnamen dapat cap topeng walaupun enggak ada ebrasnya, luar biasa, salut aku. 10 jempol untuk abangnya karena hitamnya pekat sekali, rapi ya. Memang totalitas luar biasa cap topeng ini. Keren. Ini dapat pertama Jang. Kita masuk lagi ke yang kedua. Ini yang kedua. Rebutan sama bocil. Cap Z luar biasa, bisa kita lihat dari jauh Jang ya. Wah, ini penampakannya dari jauh, keren. Full atas bawah itu full cat ya Jang. Bukan ebras ini, kayaknya cat seperti pilok kayak biasa. Dan di sini merahnya kental, birunya kental. Tempelannya ambil dari atas Jang ya. Keren. Luar biasa. Ini yang kedua. Dan ini yang ketiga, yang terakhir. Dan ini aku dikasih, terima kasih untuk kawan-kawan kayak kawan-kawan kita yang di 28 lah pokoknya. Luar biasa Jang. Ini memang kalian baik sekali kok sama Bang Eno nih Jang. Seperti biasa Power D dengan logo lamanya. Power D ini logo lama Jang, dari aku kecil ini layangannya. Biasanya Power M sama Power D. Ini logo lama. Untuk kekerasannya luar biasa. Layangan turnamen memang keras-keras. Untuk kertasnya mungkin 3,5 Jang. Wih, keren Jang, luar biasa Power D. Dan di sini kita pindah ke versi jangkar. Siapa yang nggak rindu dengan Popeye? Inilah dia Popeye. Wih, kerennya Popeye Jang. Jangkar Jang ya, dengan ada pelindungnya juga di atas. Nah, pelindungnya lidi, kalau nggak tahu bambu atau lidi ini, kayaknya selidi ya. Keras pelindungnya panjang sampai segini. Ini aku dikasih Jang oleh teman kita yang di 28 Oktober. Untuk bambunya kalian bisa lihat, tebel, merona ini layangannya. Wih, keren lah pokoknya. Hari ini puas sekali Jang kita Jang. Full layangan turnamen Jang ya. 2 ini aku dikasih, terus hasil berburu kita hanya 3 Jang hari ini Jang. Hanya ini Jang ya. Nah, lumayan lah hasilnya. Oke Jangku ya, next video terima kasih untuk kalian yang sudah mengikuti aksi perburuan hari ini. Nantikan terus konten terbaru dari Bang Eno JPS dan jangan lupa passwordnya. Mantap, saya Eno JPS undur pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.